Вообще что-то. Beredar sebuah video menunjukkan pemandangan sejumlah pasukan Chechnya membantu wanita lanjut usia atau lansia. Rekamannya ramai beredar di Telegram pada Rabu, 6 April 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan prajurit Chechnya dengan lembut dan penuh hormat memperlakukan wanita dan orang tua yang disiksa oleh Azov dan fasis lainnya. Saya sangat bangga dengan orang-orang kita, kata Ramzan Kadyrov di grup Telegramnya. Mereka memberikan sekaling rebusan terakhir kepada nenek-nenek yang malang untuk membantu dan mendukung orang-orang yang terdampak oleh perang. Oleh karena itu, penduduk setempat disebut memiliki pendekatan khusus dan rasa hormat terhadap para pejuang Chechnya. Вы вообще что-то кушали сегодня? Да, кушала, да. Что кушали? Кашу. Это, да? Шумную кашу, да. Тушенку хотите горячую? Буду. Так. Да, давление. Едем сюда, мы недалеко будем. Мы посмотрим то, что вам понадобится. Давление. Хорошо? Вы можете составить список нужных, допустим, лекарств. Но это самое первое необходимое. Эти лекарства вы в списке вы нам отдайте. По этим спискам вам проще. Делаем, что надо. Наш глава сказал, помогать вам всем, чем можно. Даже не оставить себе, мы вам отдадим. خیلی اولیه ما تو حالوش خوات متصاحی شد دیس بیت میشه وقتی شو وقتی ما وقتی شو غیرت بولش وقتی شو یام شو مثلا وجه حلقه طور دوش اوت باشه دوش کلمه دوش دوش میشه کان ایوش میفچ ایوش دیگه خلاصه یا بدن اصلا مویا چه وای یا بدن میفچ شاوری که شو سن دیگه است. بدم چنگی نه شو برد شو سیل ورد شو میل